Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon ang mapukawan iti gamit iti pagadalan ni Fe. Kat adda na kaibaga ani Verna ti mangalala. Napan nga rod ni Fe iti balay da Verna. Kat ti ina ni Verna tinadanon na. Inala na nga rod dagiti gamit na. Kat idinamuan ni Verna tinapasamak. Nakapungtot daytoy. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas ang napauluan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ha? Anya ti makitak ijay dalan? Ay, aguray ka man. Mangalak iti pang-or, tainak man pang-uran day dya babae. Hoy! Hoy, babae! Idarom ka iti inaramid mo iti anak ko! Ang dardarad ti kinaramutam! Trespassing day tanak nyo! Apay asimrik iti balay mi! Inala nakit din ti gamit ko! Kukwa na dagijay nga inalam! Ay, agtatakaw ka! Imbag kay may kayo nanang! Impungot kan kinaramutan nakit din ni Berna! Apay nga impungot na ka? Imbaga na ako kuha na kano ti libro kan notebook ko. At adapay nakasurat anagan ko ijay. Oh, apay ngagtartaray ka. Kanya tinapasamakin ka. Kinamatnak ni Nana Eva iti pang-urtatang. Apay kinamat na ka. Ay, idarom ko na itang eba. Sakit din tilukwantis ni nalbagabakbakatan. Imposible a kinamat na kano awan ti makagapo, Verna. Masurunak ka ni Fe. Iso nga impungot kan kinaramutak manang. Anya? Apay ang nagaramid ka manan itinayon ti basol mo? Apay anayon ti basol na ako nam. May saka man. Tatang, amo tayo nga inala ni Verna dagiti gamit ni Fe. Adda nga rod karbangan na amangala. Ita, isupay tinangdangran kan ni Fe, tatang. Alaam day ta libro ken notebook mo ang nasuratan itinagan mo. Tambapanta iti ayan ni Kapitan. Inta agdarom. Ingam, napgas ti rupa ka nakaramutan nanang. Husto! Tapno makita dati nakaramutan arupam. Napgas. Mapantapay iti doktor. Tamangalata iti medical certificate. Anadangran ti rupam. Multa ang dalakit diti awanan bae na babaeng agtatakao. Intang harod iti doktor, tanapgas ti rupak nanang. Nagtadam ti kukuna anang karamot iti rupak. Ay, kaslan tukit di kuldoroy tarupam taon. Ay, pabayada kiti nanginati inaramid na. Ay, makaammo na pa'y iti gastos iti doktor kan agas. Kasano ita daytan? Adot kaadalan nyo anang panagnak nga inalam ti libro na. Adda pa'y nagan ni Fe ang nakasurat iti libro kan notebook na. Kunak nurabak ko laang ti panangalak. Tabasit laang matabanag. Anya ita ti pagmulta kan pagbayad mo iti agas. Kastamatan iti doktor. Amumut nga awan trabaho mikin ni tatang mo anak ko. Di ka kumamat ngamin agar-aramid iti saan nga umno. Basit laang mati sweldo ading ko. Iso laang ter-aramatan tayo dito'y balay. Ita, kapilitan nga agutangak. Apay adyak maawatan ti bagik. No da makitak, saan ko malapdan nga alaan. Addakan ka amang disiplina di tabagim. Pakaisag makam day nga aramid mo, ading ko. Apay nga adu kada kayo ti mapukpukawan iti gamit dito'y pagadalan. Ado ti nakitak a notebooks, ganda dumapay di balay da Verna, sir. Ado apan nyo. Mabigbig ko, ako kwak di da duma. Ngam saan ko nga inala, sir. Kami sir, kanayon nga damat mapukaw. Mabigbig mo kani dagiti kukam ang nakitam ije balay da Verna, Fe? Wan, sir. Ada istanti ijay anangikan na kadagiti banag nga inalala na. Nalabit nga inalala na dagijay sir, taadumat. Kat ita, naglangan, tamabain siguro. Kat ibagak kada kayo. Nalabit nga adda sakit na,
nga agalalatan iti saan ako kwa. Idarum tayon asan, tapos saan amarwam? Saan? Iti kas di aklas iti sakit. Saan apan ang idarom ti pan nakarisot na. No di kat pan nakaawat. Aw-awaten tayo kadilatan. Nga oray taktakawan na tayo, sir. Saan yu pa'y ahusgaan? No adda pan nakabalin na kat tulungan tayo. Tapno agbalbaliw ti kaadalan nyo. Imbag tanasabat ka dito asidag ti pagadalan. Apay, manon nga aldaw asan asimsimrak ni Verna. Ha? Naglanglangan ka di, sir? Ti amo kat sumsumrak. Masapsapa akmat ngamin ama pan agtrab-trabaho. Bagbagaam, tao may agadal. Sayang, umadanin ti panagturpos da. Sige, tabagbaga ak, sir. Adda atap ko, ma'am. Nga agalalatan, itisaan na ako kwa. Kasta mo ti atap ko, sir. Kat datayo nga adda iti aglawlaw na ti makatulong kan kwa na, tapno agbalbaliw. Agyaman ak tamaawatan nyo ti kasasaad ti kabsat ko, sir. Un ma'am, kat sapay ko ma, tagbalbaliwan. Kan pakibaga, asumrak ko maiti pagadalan. Madanaga na, tasan meten arumrumar ni Verna. Kanayon nga agkulkulong iti kwarto na. Nabainan wano nasakitan siguro, nang. Anya nga ro ti aramiden tayo. Day tangarod ti parikot itananang. No madipres, maditi itdan na kankwana. Ay, nagriigat ti kastoy. Babae pa'y mat nga rod. Ngamno apay akasta ti aramid na. Adda sakit na nga agala. Nakasahan ko alat tani ti lamisan. Ngam kasla dayo tayan ti panunot mo. Aday bagak kang kawili. Kat sapay la ko mata maawatan na. Anya ka di dayjay. Kasla na dagsan launay. Ni ngamin Verna. Adda aramid na nga agalalatan iti saan na ako kwa. Anya, kasta ni Verna. Uwan na rod. Sapay, saan anasaya at no paayon no pabainan ti kakasta. Saan ka di ako mayakay kanya? Gapultikas di akasasaan ti kabsat ko. Napudno ti panagayat ko kin ka. Amin anapatigkan ka. Napatigmat kanyak. Agyaman ak nga rod. Taman nakaawat ka, Willie. Agkulkulong latta ka din ni Verna at ita kwarto na. Ada pamabasol ko ken ka. No di mo binayan ang simrak ni Fe, saan ko makastoy? Adda ka di apanoy-noy am ti anak ta iti mading haramid na. Kasano ko maamapagbaliw tano kasta kamot. Napagbaliw mo nga rod, iti inaramin mo. Saan ka di amadikat lang nga rod, tinagbanagan na. Ay, agpada kayo adyak matukod a panunutan no anya a klase ti adda di ta panunot yo. Di ka man abakbakitan. Anya nga ita ti mariknam, tagkulkulong ti anak mo. Oh, Willie! Sika ka din dayta? Uy, si Kamet, Carl. Oh, nabayag adita nagkita. Nagkaadalan tayo ti kolehyo. Ngam italang manan nga kita ta. Wen, dito yak amang isursuro. Apa anak ka umay kamat dito eh? Adaman, sabsabungak dito. Malagip mo ka ni, ti gayem ta amay saitan a psychologist. Wen, guidance counselor iti may sa pagadalan. Apay ka di bro? Jacob Satyar Armag. Adat sa sakit na. Agalay ti san ako kwa. Kayat ko atulungan. Malagip kon, bro. At damat estudyante, akas tati ugali na. Agnagan iti Verna. Ha? Verna matinagan ti kabsat ni Soledad. No kasta, may maysa ti kayat tatulungan? Masapol nga alukuyok ni Verna mapanagadal tapno makaturpos, nanang. Namin adon a kinasarita. Nga mabain ka no amapan ijay pagadalan. No kasta nga rod,
Kasauklaan ti principal iti sabali a pagadalan. Taumakarlaangan ijay. Padasam akasarita anak ko, bareng maalukoy mo ti kapsat mo. Saan kat aday taagkulkulong latan di ta kwarto na tararamidan na. Wanang, inak kasarita ni Verna di ta kwarto na. Di mo ka di kayat ti makaturpos iti panagadal mo? Kayat mo ka di laang ti nakakulong di ti kwarto? Mabainak nga agpakita ijay pagadalan, manang. Nakasarita kon ti principal iti sabali a pagadalan. I-transfer kan ijay. Agtransferak, manang. Wen ading ko, ngam ikarim kanyak, aliklikam ti agala iti di mo kukwa. Sige, manang. Ikarigatak alabanan daytoy a kababalin ko. Nasayat no kasta. Napatag ka kada kami. Iso at tulungan mo't day tabagim ading ko. Disiplinaam day tabagim. Maaramid ko nga ta, manang. Adamot laeng ken kaday tano kayat mo. Ikagumaam aliklikan ti agala iti saan mo ako kwa. Anya ka di ti alaem a kurso inton agenrol ka iti kolehiyaw. Sa anak pa'y anak ka desisyon, nanang. Matikawak iti kurso. Masapol nga agdesisyon kan. Taumadan iti panag-i-enroll. Dua nga min ti pagpilpilyak a pagbalinan, nanang. No saan a psychologist, psychiatrist. Ay, kabailan tayo kadiday ta a kurso, anak ka. Nagninasamag. Padasag ti agtrabaho, taing inutak ti agadal, nanang. Saan ka day nga ad-adda ang mabayag ti panagadal mo, no kasta? Ano sa kun Adamot dagiti tarakin nyo ababoy. O di ilako yun to. Isupay ang makatulong kanyak iti panagadal ko. Dahil arungain ko ngayon ka, Soledad. Awan ka di pa yung namnamag? Pangasin pa di ata ka siya nak. Tapno di mo mat ko na. Adda namnamam. Ngam saan kumapay niya ita? Ikanak pa'y iti sumagmamano agundaway. Maragsa ka nak. Tadang arot namnamakin ka. Makitak ngamin anapingat ka na singpat ka. Kasken ka ti arapaap ko nga agbalin ang makatakunaynay ko iti biyag, Willie. Pakaragsakak laon na ti parang ibagam nga adda namnamak. Ay ayatin ka unay, Soledad. Itata nakaturpos kan iti senior high. Ikarigatan ka pagtuluyan iti syudad. Tawan kat nga rod ti universidad dito'y ili tayo. Agpay so apagtuluyan nak, manang. Wan ading ko, ikagumaak. Ngam ikarim nga igaud mo ti agadal. Amumat abasit laang ti sweldo akas crew ti fast food dito'y ili tayo. Agabangak nga rod ijay syudad, manang. Wan alangan mat nga ag-commute ka kat medyo adayo. Agbalinak mat nga rod a city girl, manang. Ngam agadal ti papanam ijay, saan kat ama pa nagpasyar. Di mo ko masayangan ti rigat ko amang papaadal kan ka. Yamanak, tauray basit ti sweldom ako nam. Pagadalan nak ijay syudad, manang. Nanang, adda na kadamagak nga agadal kanumat ni Verna iti syudad. Hindi ka di sulidad ti magpaadal. Saan mo ta makatrabaho ni tatang na? Tanakaro ti rayuma na, kan agtagibalay mo't ni nanang na. Iso siguro nanang. Imbag kada kayo taado ti baboy yo. Kan adapay trabaho ni tatang. Sige, tamapan kanto itulod ije terminal ti boss. Taag pasyudad ka amapan ag-enroll. Dito yan ti pagtugawam. Iti unag ti boss nga agpasyudad. Makitam ka diti imunag, nanang. Da Verna, kan manang Soledad. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Kapya,
dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Puclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ko na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.